MAC Headsing Rongphar pen mei kedoji adim aklong an kahumri dam. Nijang Karbi Anglong Socheng constituency MAC Headsing Rongphar pen Dode Sangse pen Joparni tame havar arat aphan kachelang pon ingtonte. Lasonsi Arting Mukaira mate adui ahoi kedo arat aphan isi kemesen avarsai kipi ponji aphan kevangji Paipai niphai 1 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon along kaike keklem kedam pen Karbi Anglong arat aphan kapachingthur nangjipo kematha along MAC Headsing Rongphar pen adim aklong along an parlidam. Bangso amei kepado pen ajok havar arat aphan joike avarsai doponpo pura havar arat pen chethan sai pusi chinipon. Hamren pen Rostom Ingti report, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.